A llorar desde ahorita. Ya quiero llegar a la iglesia, ya quiero verte, ya quiero que pase la misa, ya quiero que estemos en la fiesta, súper divertidos, y también ya quiero estar en la luna de miel contigo. Estoy muy feliz de que nos vamos a casar y quiero que sepas que te amo y que estoy muy muy feliz de que vamos a pasar toda la vida juntos. Mama, don't you little girl, don't you go better.
han venido aquí a contraer matrimonio por libre y plena voluntad, sin que nada ni nadie los presione? Sí, vengo. ¿Están dispuestos a ser fieles, amorosos, tiernos, cariñosos, sobre todo valorar el amor de él y de ella en su matrimonio durante toda la vida, los fines de semana, toda la vida? Sí, estoy dispuesta. ¿Están dispuestos a recibir con mucho amor y mucha alegría sus hijos que ellos van a dar? Porque ¿quién los presentó? Dios. ¿Ustedes creen que los va a olvidar? No. Nunca Dios olvida a un hijo, sobre todo a aquellos hijos que obedecen y obedecen. Por eso les pregunto, ¿quieren recibir a sus hijos con amor, educarlos según la ley de Cristo y nunca olvidarlos? Porque el peor error de papá y de mamá es olvidar a un hijo. Y cuando un hijo se siente solo, llega tarde. ¿A dónde? A la felicidad, a su realización. Por eso les pregunto, si están dispuestos a amarse y a recibir a sus hijos, educarlos, como lo pide Dios a través de su iglesia. Sí, estoy dispuesta. Ahora, ¿qué han expresado este hermoso consentimiento? Van a decir las palabras más hermosas de su vida. Hay muchas expresiones, pero esta expresión donde yo, con la gracia de Dios, yo, conociendo yo, amándote, te pregunto, ¿quieres ser mi esposa? ¿Quieres ser mi esposo? No lo dice cualquiera. ¿Quién lo dice? El enamorado que te alegras. De veras no te hablas un día. Yo conozco mucha familia. Cuando era seminarista yo, iba al apostolado, Aranjas, San Francisco, San Miguel el Alto, que yo duré 9 años estudiando, me mandaban. Yo vi a la gente, pues parece que estoy en Europa, decía yo. Gente, no dejé su rostro, la fe del pueblo, sin agraviarlos de Sinaloa. Pues somos de Sinaloa, muy trabajadores, ¿verdad? Como tienen allá cosas. Yo les digo a mis paisanos, tranquilo, tienen tantas cosas. Cada vez que voy yo a mi pueblo, cambia la ciudad. Bueno, son cosas de Dios. Vamos a la expresión. Miren cómo habla el enamorado. Fíjense. No van a leer ni bueno, van a expresar sus sentimientos y sus gracias, ¿eh? Yo, José Enrique, te acepto a ti, Tania María, como mi esposa y prometo serte fiel en las alegrías y en los penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida. Prometo hacerte feliz todos y cada uno de los días de nuestras vidas. Prometo ser la mejor versión de mí mismo, esa que solamente tú sabes cómo lograr. Prometo apoyarte en todo lo que te apasiona hacer, ser tu coach, tu fotógrafo, tu asesor, tu motivador, tu representante, todo lo que tú necesites. Prometo hacer los sacrificios necesarios, trabajar todos los días en nosotros, en nuestra relación, para seguir creciendo como pareja todos los días de nuestras vidas. Prometo hacer todo lo que necesites, vivir una vida juntos demostrándote que te amo todos los días de mi vida y ya de viejo decirte, ves, dije que era para toda la vida. Prometo sobre todas las cosas vivir juntos, una vida plena, una vida llena de aventuras, una vida con obstáculos, altibajos, malos y buenos momentos, pero que podremos superar porque siempre lo vamos a hacer juntos. Yo, Tania, te acepto a ti, José Enrique, como mi esposo y prometo serte fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y amarte y respetarte todos los días de mi vida. Hoy que te elijo a ti como mi esposo, como mi compañero de vida, te acepto y te amo tal y como eres y te ofrezco todo lo que soy como respuesta. Prometo no solo hacerme viejita a tu lado, sino también crecer junto a ti y que juntos los dos construyamos. Prometo que atravesaremos juntos
todo lo que venga, sabiendo siempre que no te completo, sino que te complemento de la misma manera que tú me complementas a mí. Prometo siempre escucharte y aprender de ti cada día, apoyándote y apoyándome en ti, y que tú te apoyes en mí como el equipo que siempre hemos sido. Prometo que tendremos mil aventuras juntos, que vamos a reír, llorar, enojarnos, contentarnos como solo nosotros sabemos, y siempre, siempre amarnos. Y por último, prometo hacerte feliz y amarte todos los días de mi vida. ¿Alguna duda, papás? Lo que se ha expresado en uno al otro es una gracia divina. Y lo que Dios inició en ustedes, Él la lleve a término. Por eso yo, en nombre de Dios, consagro, apruebo y bendigo este sí de ser esposo, ser uno al otro. Y lo que Dios hoy ha consagrado, que no le separe el hombre, en nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Un abrazo, feliz y un aplauso. El abrazo de papá y de mamá. Muy bien, gracias. Señor, bendice estas alas, estas flores, este Nuevo Testamento, el Catecismo, esta Biblia, este Santo Rosario. Bendice estos anillos, bendice de Cristo que va a presidir su hogar, como en un lugar hermoso, Cristo bajo, muy bonito. Bendice este signo, el lazo de la indisolubilidad del matrimonio. Pero también bendice nuestras personas, Señor, que hoy estamos aquí, expresando el gesto más hermoso de un hermano, el gesto más hermoso de un ser querido. Orar y ser testimonio del amor de estos dos jóvenes que hoy y a sus esposos, a nosotros Dios y el mundo. Recibo este anillo, que es un signo de mi amor, entrega, fidelidad. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Esposo, recibe este anillo, es un signo de mi amor, entrega, fidelidad, en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Esposa, recibe estas arras, es un signo de que llevaré todo lo necesario a nuestro hogar. Yo la recibo con responsabilidad para participar en el proyecto de vida para nosotros y en el nombre de Dios, de los hijos y de nuestros hijos. Bien, lo hacemos todos. Muy bien, se queda bueno. Thank you.
Same old, same old. Another takeaway on the sofa, scrolling through our phones. Same old, same old. A weekend at your parents, just trying to save up some dough. Hell no, hell no. Will we ever go for dinner at a fancy restaurant? 'Cause God forbid that you would ever take the time to plan something you can't take a hint. No asking for much, but if you want this love, you gotta give some variation. Baby, just use your imagination. You know I like a little romance, babe. So if you surprise me, I'll keep you up late to show you how much I appreciate and I reciprocate with things I know you like. It's called give and take. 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 Same old, same old. Another date night canceled 'cause you had to catch a show. Same old, same old. You don't like my place, so I stay at yours three in a row. Hell no, hell no. Would I ever come back to flowers waiting for me at home? 'Cause God forbid that you would ever put me first on your list. Yeah, I'm just being honest. No asking for much, but if you want this love, you gotta give some variation. Baby, just use your imagination. Hola mi amor, hoy es nuestra boda, espero que disfrutes todo, cada momento, disfrutamos el proceso y pues ahora sí llegó el gran día, todo lo que hemos platicado, todo lo que hemos planeado, pues hoy se está dando y creo que yo lo estoy viendo con la misma emoción que tú lo vas a vivir. Hoy arranca nuestra vida juntos, una vida pues, llena de aventuras, de altibajos, de cosas buenas, de cosas malas, pero lo más importante de todo es que la vamos a pasar juntos y un día ya de viejitos nos vamos a acordar de todo lo que decíamos y de nuestra boda y vamos a platicar las historias pues, de todo esto que batallamos, disfrutamos, pero pues, estamos viviendo juntos. De mis temores, de mis defectos y frustraciones. Apareciste aquella noche con blusa blanca y traje oscuro. A la medida de tantos sueños que caen al piso y se diluyen. A la medida de cada pliegue del cuerpo tuyo, este yo el mío. A la medida de tus deseos están mis ganas de sofocarlos. A la medida, estamos hechos a la medida. A la medida, como dos aguas del mismo río. A la medida tú y yo.
la medida. A la medida de tus complejos están los míos para entenderse. Tú tienes alas que vuelan poco, yo tengo sueños que no aterrizan. A la medida de tus secretos es mi silencio para conservarlos. A la medida de tu cintura están mis brazos para abrazarla. A la medida de mi pasado es tu presente para olvidarlo. A la medida, estamos hechos a la medida. A la medida, como dos aguas del mismo río. A la medida tú y yo. A la medida. A la medida, estamos hechos a la medida. A la medida, como dos aguas del mismo río. A la medida, tú y yo. A la medida, tú y yo. A la medida. Let go.